Hello guys, bahada na punta guys do. Ata dire ka sa ato sa bukid guys. Oh, may mga langgam guys oh. Mga dinakpan na pud lagi. Oh. Kapaw. Kini siya guys mo ikatian, katupod siya may hiningog, no? Di mo maklarong lagihan. Langon na. Okay. Samantagi ani. Kana. Okay. Iya na sa i-video sa. Okay guys, no. Oh. Muni ka ang palibot dire guys oh. Patsada kayo. Oh. Patsada kay guys basig matingala mo karon sa akong mga post guys nga puro na lang bukid no, puro na lang bukid kahuyan no. Niya magug ko guys nag balik-balik sa moong kabukiran guys kay parang ato suta guys kung unsay kahimtang nato karon no, anaa sa mga kabukiran nga mga tagbalay, mga kaigsuonan nato. So dala na po ni ato guys suroy-suroy no. Dili dapita guys mo ni siya ang bukid, gitawag na tong bukid-bakid daghang kay mga balay gyapon no. Kuha ni guys oh. Oh kini dani guys, kini ani nga sapa no. Sapa ni siya dani guys oh. Kini nga sapa guys ang magligo dani guys, kini nga sapa ni diya na kana ang maligo dani guys mapuno sa alimatok guys, kanang gitawag nila usa na kanang musuyop bitag dugo guys nga mga mananap nga gagmay nga walay bukog no. Kini siya guys o gamay pa man kay nga tubig no. Paingon sa ubos da guys niya musubida ta dito sa ibabaw da. Subida ta. Guys oh. Guys may mga balay diri guys, nindot kayo oh. Okay guys no, bye bye na. Okay.